José Agostinho Sequeira Somoza konsidera veteranu sira ne'ebé daudaun ne'e kaer ukun la iha unidade. Iha ámbitu komemorasaun Loron Nasionál Veteranus ba dala hitu, ne'ebé hala'o iha Palásiu Governu Dili domingu ne'e, veteranu José Agostinho Sequeira Somoza triste no lamentavel ho atitude polítiku-na'in sira ohin loron, liuliu polítiku-na'in sira ne'ebé mai husi funu laran, tanba la kria unidade, maski uluk terus hamutuk hodi liberta povu no nasaun. Somoza husu ba veteranu sira atu tau liman hamutuk, kria unidade hodi dezenvolve rai ne'e ba futuru ida ne'ebé di'ak liu, tanba bainhira polítiku-na'in sira ne'e la unidade, afeta mós ba instabilidade iha rai-laran. La iha unidade. Tan ida-ne'e mak la iha estabilidade. Jornalista sira haree estabilidade ka lae? Com certeza. Polítiku ida ko'alia ida, ida seluk ko'alia seluk. Depois bainhira maka ita hetan konsensu nasionál ida? Kuandu ita hetan konsensu nasionál, ami sira-ne'e mate hotu ona. La hatene jerasaun foun ne'e bele hetan konsensu nasionál lori nasaun ne'e ba. La iha, com certeza que la hatene ita atu lori nasaun ne'e ba. Ami-nia responsabilidade, veteranu nia responsabilidade mak luta ba independénsia. Agora matenek sira tenke luta fali, lori nasaun ne'e ba primeiru estabilidade, depois dezenvolvimentu. Triste, com certeza. Ne'ebé hotu-hotu tenke hatene an. Polítiku, militár, hotu-hotu tenke hatene an para kontribui ba estabilidade. Só estabilidade iha mak ita bele dezenvolve ita-nia rai. La iha estabilidade ita la dezenvolve. Tanba ida, governante ida hakarak la'o ba oin, ida seluk ba seluk fali. Tan ida-ne'e maka presiza konsensu nasionál ida. Presiza timoroan hotu-hotu, polítiku ka militár sira hotu hamutuk, para ita bele dezenvolve ita-nia rai. La iha, ita sei nune'e hela de'it. Veteranu Januário de Jesus Andrade mós triste no lamentavel ho governu, tanba trata veteranu sira la hanesan, liuliu iha loron espesiál veteranus ne'e, konvida de'it veteranus balu. Ha'u haree veteranu sira barak iha ne'e. Ne'e duni ha'u sente ba merasa ami fuan moras. Ne'e mak tama de'it mai. Ne'e mai ba luta na'in ne'e ami mak hasa'e bandeira 7 de dezembro iha ne'e. Oh, 7 de dezembro la, 75 iha ne'e, iha Beco, iha Palásiu Governu. Ami polísia militár. Durante ida-ne'e, 75 to'o agora, 20 de agosto, ami mak forte fali luta, kaer kilat hotu, tiru malu hanesan labarik, maibé la mate. Ne'ebé ha'u agradese Maromak. Maibé ema ne'e ida hanoin ami para atu bolu ami mai hamutuk iha ne'e, ne'e la iha. Ne'ebé ha'u sente ba ami liafuan moras. Ne'e mak tama de'it mai iha ne'e, ha'u husu ba imi. Ulun-boot sira labele, tenke ser hanoin ami. Ami mós ba luta hotu, la'ós imi de'it mak luta, imi mós ko imi ko'alia, mas ami luta kaer kilat duni malu de'it. Iha biban ne'e, veteranu sira mós husu ba foin-sa'e sira atu banati tuir veteranu sira-nia ain-fatin, hodi luta ba dezenvolvimentu rai ne'e, no mós atu kria estabilidade iha rai-laran. Agostinho da Costa, Romualdo das Neves, GMN.